бе, Роза? Қалыңыз қалай? Роза, сөйлейді. Мүмкін ол біздің не айтып жатқанымызды түсінетін шығар? Мүмкін, кім біледі? Ой, мен кешке мәлс болып қойып едім. Күйіп кететін болды-ау. Фатима апай, сіз бара беріңіз. Мен Розаның қасында бола тұрамын. Жарайды, мен тез келем. Қалайсың? Кәрі көппейді. Отырсың мұнда, коляскаңда дем алып. Істегеніңіз үшін мені ғана жауапқа тартты. Ал бұның бәрін сен бастағансың. Ұшылатын адам тапқан екенсің. Сен тым болмаса бостандықта шық. А мен отырмын мына коляскаға жабысып. Екеуміздің жауымыз бір. Мұның бәрін істеген сол. Енді оның көзін құрту керек. Роза, сен сөйлей алады екенсің ғой? Елдің бәрін алдап жүрсің, ә? Тұрып жүрсеш енді? Мен жүре алмаймын. Мынандай түріңмен сен інжуге не істемекшісің? Есесіне, мұйым орнында. Сен не істемекшісің? Мынандай түрің мен. Ол ғаншықты уландыру керек. Ал сен ұтабасың. Роза, сенің есің ауысқан. Мен сенің ойындарыңды енді ойнамаймын. Ақмақ екенсің. Мен сенен ақмақ емеспін. Менің өзімнің жеке жоспарым бар інжуге. Мен өзім бәрін қатырам, ұқтың ба? Сен осы жерде отыра бер, кәрім еше. Шо, папуля, ақша келдің ма? Әкелдім. Бірақ сен менің шартымды орындасың әлі, мен саған ақшаны берем. Сен мына қаладан басың ауған жаққа қарай үш түкілі болып жоқ болып кетесің, ұқтың ба? Енді мен сені көретін болсам, өлтірем. Ұқтың ғой? Жақсы, айтқаныңыз болсын. Көрсігенше, әкет сай. Кіріңіз. Рұқсат ба? О, Анжу, әрине рұқсат, кел. Тойлар құтты болсын. Рахмет үлкен. Жағдайың қалай? Қобалжып жүр. Ол солай болады. Қобалжыма. Бәрі тез жетіп кетеді. Өзіңді байқамай қаласың. Отыра ғой, кел. Я тыңдап отырмын. Мен біздің мәселе бойынша және видеоға байланысты келдім. Флешка мен ноутбук рюкзакта болатын. Ал оқиға орнына барсам рюкзак жоқ. Заттарымның қайда екенін білмеймін.
Ойлан көрікші. Егер сенің заттарыңды Роза қармысы алған болса, онда көзін жойт дейді. Солай деп ойлайсыз ба? Әрине. Дәлелден құтылу керек қой. Ноутбукты да, видеосы бар, флешканы да, құртуының қисыны бар. Бірақ ол Ринатта да бар ғой. Ол бірден істеуі мүмкін. Қам жеме. Оны өшіртудің амалын табамыз. Оған жақсылап түсіндірілді. Ал мендегі копия ертең ғана Диастың сотында қажет болады. Сабира ханым, мен оны Арсеннің көріп қойғанын қаламайым. Оның видео жайлы хабары жоқ. Білгенін де қаламайым. Енді білгенін қаламасаң, уақыт өтсін, сосын көре жатарсың. Сен мені жақсы білесің ғой. Мендегі дүние бұл кабинеттен асып ешқайда шықпайды. Бәрі жақсы болады. Уайымдай берме. Сен қазір тек қана өз тойыңды ойлауың керек. Дұрыс айтасыз, Сабира ханым. Сізді тойымыздың құрметті қонағы болуға шақырамыз. Міндетті түрде келем. Рахмет. Жарайды. Сау болыңыз. Жақсы. Сау бол апай. Жолың болсын. Ал, Арсен бауырым, бүгіннен бастап сен серілікпен қош айтсасың. Енді ары қарай не болатынын білмеймін. Ол жақта боқ көрген емесің, құдайға шүкір. Енді арамыздағы өз қолыңды өзің байлауға асыққандардың алғашқысы сенсің. Бақыт бол, бауырым. Бізді ұмытпа. Рахмет, бауырым. Ал, кеттік, жігіттер. Сені қашан хабарласады екен деп күтіп жүрген. Жан, далаға шықшы. Не? Дәлі қазір ма? Мен мальчишниктен қашып кеттім. Екеуміз бірге қашықшы. Тез, тез, тез. Шындысың сен. Қашайық. Майя? Сені сондай сағындым. Алмай қойшы. Тоқта. Алло? Алло, Джу, қайдасың? Біз сені жоғалтпадық тағы да. Мен үлкен ағам ұрлап кетті. Сен күтпейміз ғой. Жоқ! Сен сондай тамаша қызсың, Майя. Жақсы. Онда мен сен жоқтығымды білдіртпейін, сен заттарыңды да аласылам білем, а? Жарайды. Ал енді, не істейміз? Кеттік. Кеттік. Мен тойларымды ұмытылмастай етем.
Уайындама үлгереміз. Қалай? Күшті. Такс, әнжудың букетін жеткізді. Мен сенің бутонеркам. Қазір. Ой, туф қозғалмашы. Әйтпесе несін тығып алам. Ей, жан, қарындасым мен. Сен сондай әдемісің. Рахмет, тырыстым. Бірақ бүгінгі күннің ең басты кейіпкері сенсің. Міне, болды. Сен нағыз кеу жігітсің. Мен сені сағынатын болам. Мен айға кетіп бара жатқан жоқпын ғой. Әрқашан сенің қасында болам. Білем, бәрібір де. Мен сені қатты жақсы көремін. Мен де. Болды? Кеттік. Тағы бір шаруа бар. Мама. Мам. Баратын уақыт болды. Мам. Сенің жиналуыңа көмектесетін медсестра сағат 3-те келеді. Мен бәрін дайындап қойдым. Сен қарсы екеніңді білем. Сен біздің анамызсың ғой. Біз сені жақсы көреміз. Бұдан ешнәрсе өзгермейді. Саған қамқор боламыз. Бірақ сен менің таңдауымды құптап, менің айтқан сөздерімді қолдасаң екен. Ол диасты сағынып жүр. Я білем. Қатты тартып жүрген жоқтың ба? Жоқ, мам. Тура болды. Қазір тағы бір рет. Болды. Сен ең әдемі қалыңдықсың. Әрі ең бақыттымын, мам. Жылама, жылама, жылама. Қазір туштың бәрі ағып кетеді, бәрін білдіреміз. Сен бақытты болуға лайықсың. Бағдарламада жоқ сияқты ғой. Я бұл экспромт. Біз қазір сюрприз жасайын деп тұрмыз. Өтінем. Қоя салмашы. Жақсы, жақсы. Қам жемеңіз. Міндетті түрде қоятын боламыз.
Келе жапсы. Кет жолынан, кет! Тез, қарымын таста. Тұр орнында! Ақымақты жасама. Алды мен сені өлтірем, сосын мұнаны өлтірем. Ақымақ болма, таста қарымынды! Маған қашаннан бері ақыл айтатын болғансың. Папа! Сені деп тұрсың? Не деп тұрмын? Жайғана әкем екеніңді айтып тұрмын. Бәрі білсін! Шешем екеуім 20 жыл төсектес бол. Ал сен әйеліңнің көзіне шөп салып жүргендеріңді білсін, бәрі естісін. Сен сол үшін ғана біздің бизнесті кіршағайт еттің. Диас, өшір үніңді! Бәріне кінәлі мынау! Жек көрем сен. Арсен! Диас, босат. Мен өмір бойы сенің көлеңкеңде жүріп келем. Әкем сені ғана бағалайтын. Диас, мұның өтірік, мамам тек сенің ғана жанынан шықпайтын. Араласпа! Жап аузыңды! Сені де жек көрем! Мен бәріңді жек көрем! Я вас ненавижу! Ненавижу! Ненавижу вас всех! Болы жібер. Мынаны сол жерде өлтіре салуым керек еді. Арсен! Диасқа рұқсат бересіз ба жаназасын оқуына? Рұқсат берем. Сұлтай, ана Рашида да келмепті. Роза екеуінің арасынан құл өтпейтіндей құрпылар еді ғой. Ең екен неген сүндікті ғой. Роза мен Айдостың арасында не болғаным сен білесің? Дайынмын. Дайынсыз ба? Ойлай, енді олары тіпті сұмдық болған. Масқара, масқара, масқара. Аллаху акбар.
Сабыр етеу жыламай, а? Аллаху акбар. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ал, әлі, сіз жарадыңыз. Анализдеріңіз жақсы. Құдайға тәуба. Бірақ өзіңізге қарауды тоқтатпаңыз. Еміңізді жалғастыра беріңіз. Динамика жақсы. Рахмет сізге. Мен шынында да өзімді өте жақсы сезініп жүрмін. Жақсы, сау болыңыз. Сау болыңыз. Неге? Қалай болды? Бәрі жақсы болады деді. Қой, расы ба? Мен қарап тұрды, қыз сияқты ұялдым. Мүмкін мен бақыттан басым айналып тұрған шығар. Қайдан білесің? Карина Асылхан қызы. Карина Асылхан қызы, тұрыңыз. Перевязка. Келіңіз, мен сізге көмектесейін. Карина, сіз уайымдамаңыз. Сізге бәрі жақсы болады. Көрген түсіңізде шығар бұл күндеріңізде. Болмайды. Карина, дәрігер рұқсат берген жоқ. Менің көргім келеді, маған бер айнаны! Дәрігер рұқсат берген жоқ, Карина. Бер айнаны маған! Бер айнаны, мен көргім келеді, бол! Жақта мұқты кондитерлер болады. Бір жағынан маған бастығым үлкен үміт артып отыр. Өзімді сынағым келеді. Енді айттым ғой саған бізге ауыс деп. Жаңа пекарня ашатын едік. Жоқ, жан. Мен өзіміздікінде қалам. Біздің кішкентай наубайханамызда. Өткен ол жақта менің қыздарым жұмыс істейді ғой. Мен оларды қатты жақсы көрем. Білесің бе? Мен саған таңға алудан жалықпаймын. Қандай адамсың өзің? Қандай? Кәдімгі адамын да. Жоқ, кәдімгі адам емессің. Сен ерекше адамсың. Сол үшін ғой мен сені алғаным. Міне. Болды. Қазір қаптаймын да, сосын конкурсқа кетем. Не? Іштеңе?
Мен сені сондай қатты жақсы көрем. Мен де. Сен деп мен бар болам, бір сен деп мен жоқ болам.